Soli. Oletko sä koulutuspysyvyyssä ja ylätannat jopa proovinut vai? Ei ole hullua. Me ei karta raskoisia. Mitä sitten tää raketti päälle? Kyrvalta sä muit lepää. No. No tukkuri alkaa vielä tulla, kun mä otaksin tälle väiksemän raketti päälle suureen. Aha. Mä tein juuri sen varu. Aha. Ja niin jaa. Op! Lama. Kurva käskyste peale, mutta peaks nagu hääl käskyste peale vaan kurvana panema. Nii. Ma ikkagi annan hääl käskyste juba, onju. Nii. Ja esialgu kui ta ei tule veel kurva, tähendab, ta jääb, täpselt nii jääb kiskama. Ja ta ei tule lähemale. Ja siis oota, võib-olla sul tasub selle targeti käsu ka panna sõna peale. Ongi märk. Ah, ongi, siis ütle talle märk, ära ütle talle isegi, ära oota liigalt pikalt, võtta ta kõrval, siis ütle talle märk ja kui ta sinna märki juurde liigub, et kõigepealt olgu kaks sõna, ei ole hullu. Sest tal see mall arvatav hästi, see, et ta on hästi vendunud, see kõrval asend on nii kaugel vaata, ta arvab, et see on nagu noh, et on korrektne, et nii peabki olema. Juba kiirus. Väga ilus. Tubli, Triin. Ai, juppas üle. Sa läksid liiga palju jalgadega vasakule.
tubli , väga hästi . Seisab, mitte see , et nad kuidagi vahet teevad . Tobias , ma lähen .
tule siia nüüd. Ravi. Lähme. Don't let me.